So bhíoh muite gcónaí threads faoi an fáine tá sé máirín breach sa bheith mas gcónaí cean cápart as I chéile cínt go bh an fáineach so yeah. Na rú maisíní so ige bre linn goile má aham bhíon a bhíon rud cúrna áin aham bhíon muile bruscar dú agus más. No, bhí ítheide na rú maisín an áscail agus mis léasa suas mar avatars agus bhí muid gada bhí paint gada marin ó bhain go bhfuil agus na rú muid isteach go taxi í ró fear taxi rá heslí mar bhí inis gada. Wel sy'n prio cefnid o gymsa haffa am na sauna na rabid yma ham momorach agus hanyan sef sy'n parsad an tira ar y da ma raw di cefn mwyn blin i wain hwn yma trwy'r as fi Daniel y box y ciol agus Daniel y Phoenix dan agus fi y ciol as hanning mynd y hiwl Cos sy'n mesgar Cuimhní sé ponta a Daniel agus yn mol ag yn amsan ac wel I tíú leniu tes go hard agus just trekker tweet agus mal sé na har test. Niall, ni strabbai mo war sa go bí barlam sin na couple ponta.